A mae gen Dave Williams fan hyn o Fron Goch, Gerbala. Fysedd gwyrddion yn does ac yn dyfwr bloda o fri. A wedi cael dipyn o hwyl ani, Lenny? Do. Wedi cael bodlon? Dwi'n wanwyl, do. Mae'r safon yn uchel iawn yma. Ydy. A dwi'n wedi cystadlu heddiw fod y gladiolau? Iar fach ar hal. Gremlins, maen nhw'n galw nhw. O, dyna beth ych chi'n galw honni ar coch ma? Mae'n llair o syd na'r lleis, ydy? Maen nhw'n rhai bwchyn ydyn nhw. Maen nhw'n dod yn gynt yn y rai mawr yma. Rai 400 ydyn ni'n galw rai mawr yma. Maen nhw'n cymryd hirach i ddod. A dwi'n plannu rai fi i ddod at ganol mis Awst i ganol mis Medi adeg mae mwyaf soia dwi'n cystadlu yn nhw. A dim mae yna dipyn o gynllunio efo dangos blodau yma, does? Diolch yn blodyn hawddau dyfu, mae nhw eisiau lot o ddŵr. Ie, ac yn y tŷ gwydr fan nhw gyda chi? Na, tu allan ma. Tu allan fan nhw gyda chi, ie? So sut mae'r tywyd i bod, Lenny? O, boeth iawn. Ie, dwi'n gwybod, ond o safbwynt y garddwr felly sydd... Wel, bach rhy boeth. Ie. Bach rhy boeth wedi bod. Ond efo, mae gennych chi un yn fanna, ond mae gennych chi ambell i ddelia yma hefyd, does? O, dwi wedi trio cysgu bach yn y delias. Gynnau y ddwy fas yma gynnau. Chi bia hein efo yma? Ie. Wedi chwilio am be mae'r beirniad wrth feirniadu cystadleuaeth am hon? Ryn union rhy fath os bosib. A mae hyn ar un faint yn union, dydyn? Mae hwnna pyn bach yn mwy ben i fyny, mae hynny'n mwy edrych arna ni fel tai. O, reit, mae hynny'n cyfri hefyd, ynddi? Mae'n gwldi nhw. A beth ydych chi'n galw'r math yma? Mae mwy fel rhyw... Cactus di hwnna. Ie. Hynny'n decorative bwchyn. Ie. Pa'r un di'r hoff yn gyda chi? O ran siap. Dwi'n licio chi? Ac o'n i am mynd am hon, dwi'n rhywbeth yn ddel yma. O, was ma'n di fan. A mae belan yna hefyd, yn does? Ond dew, mae hein yn neis hefyd, dydyn nhw? Ma'n di, mae'r safon yn dda iawn yma chwaith teg. Ydy. Wedyn, beth yw'r gystadleuaeth yma ta? Basged o colorets ydy'r ein. Mae hynna wahanol eto, dydyn nhw? Ydy'r hein yn weddol hawdd i'w tyfu? Maen nhw'n blodyn yn darfod reit am di y glaw ni diwetha nhw'n syth. Wel ia, ac wrth gwrs mae rhywun yn gorfod ystyried erbyn hyn. Mae hein yma ysdi syl, dydyn nhw? Yn siwr iawn. Mae hein yn neis. Yn neis iawn. Sgynnoch chi un yma? Water lily di'r ein. Mae'n neis iawn. Pwy sydd wedi dod i'r brig efo yma? Mr Ashton, ia? Ie, Mr Ashton, ie. O Paul Talbot, dwi'n meddwl. Paul Talbot, ie. Ie, mae hynna'n neis dydyn. Goch. A mae lliwia. O, mae'n neis iawn. A wedyn, mae yna gardyn gyda chi fo yma? Fas o 7 o blodyn fo yma. Chi bia hein? Dwi wedi cael trydydd o'r hein edrych. A wedyn mae Mr R&L Evans? Ie, mae o'n wych ydyn iawn. Wedi dod i'r brig. Felly, oedd rhain i fod yr un math neu unrhyw saith? O, na, cymysg. Unrhyw saith, unrhyw seis. Dio ddim gwahaniaeth yn Ie. A dyn heina oedd y goreuon gyda chi i ddwad? Ie. Wedyn mi fyddwch chi'n mynd ymlaen o fyma rwan i cystadlu mewn sioia eraill? Ie, sioia lleol y rownd. Sifirionydd? Ardal y Fala. Ie, fyddwch chi... Mis Awst ma honno? Ie. Lle arall ewch chi? O, mi'n cystadlu'n sioia chi dymain bob amser. Ers blynyddoedd lawer. Chi'n dod i'r brig yn honno. A mae'n bwysig cefnogi'r sioia llai hefyd, ynddi? Cynnal y cloia bach yn mae'n bwysig iawn. Ie. A da chi wedi cael un cerdyn coch yn fyma, do? Do, efo pys per. A fo. Beth di o'r dynion ma sy'n licio tyfu pys per? Cystadlu am tro cyntaf o'r pys per ac cerdyn coch. A di dechrau efo cerdyn coch? Ie. Dew, sioe dda felly, de? Ie. Llongyflchiadau mawr i chi. Diolch fawr iawn chi. Diolch am y sgwrs. Diolch fawr iawn.